Coronilla a la Divina Misericordia, hoy miércoles 5 de junio del año 2024. Bienvenidos a todos a esta Santa Coronilla de la Divina Misericordia. Los invitamos a seguir escribiendo, poniendo sus intenciones y a unirnos en oración por cada una de ellas. Espíritu Santo, Consolador Divino, amable huésped del alma y paz maravillosa, purifica, lava nuestras manchas, riega nuestra aridez y cura nuestras heridas. Oh Madre querida, acógenos en tu regazo. Cúbrenos con tu manto protector y con ese dulce cariño que nos tienes a tus hijos. Aleja de nosotros las trampas del enemigo e intercede intensamente, profundamente, para impedir que sus astucias nos hagan caer, nos dañen. En ti confiamos y en tu intercesión esperamos. Oh Madre querida, los cinco minutos de María, Madre de Jesús de Nazaret. Durante 20 siglos, la Iglesia ha ido meditando cómo María y con su ayuda, la palabra de Dios Espíritu Santo, el misterio de Cristo Jesús de Nazaret, parte integrante de este misterio, es María y la misma Iglesia. El encargo de Jesucristo de Nazaret. He aquí a tu madre. Lo ha cumplido la Iglesia, meditando sobre María como parte integrante del misterio de Cristo Jesús y aún como personificación y punto culminante de la misma Iglesia. Así dice el Concilio. La Iglesia en la Beatísima Virgen ya llegó a la perfección. Por eso los fieles levantan sus ojos hacia María como modelo de virtudes. Santa María, Madre de Jesús de Nazaret, Reina de los Ángeles, que tus hijos seamos los ángeles de la tierra. Palabra de Dios, te alabamos, Señor. Los cinco minutos de Jesús de Nazaret. No olvides que el sentido de la comunión no es el santificar los momentos que pasas en el templo. Lo esencial no es el sitio donde comes, sino donde vivís. Será en consecuencia buen cristiano si no te contentas con comer a Cristo, sino que lo vivís. Lo comes para vivirlo. Palabra de Dios, te alabamos, Señor. Los cinco minutos del Espíritu Santo. Con el Espíritu Santo se derraman en nosotros sus dones más preciosos, que nos hacen más dóciles para seguir sus impulsos, para ser menos esclavo de lo que nos hace daño y dejarnos impulsar hacia las cosas buenas y bellas. Los siete dones son sabiduría, inteligencia, consejo, fortaleza, ciencia, piedad y temor de Dios. Si ya has recibido la confirmación, sería bueno que renovaras la gracia de este sacramento. Y si no lo has recibido, sería hermoso que lo pensaras. El rito es muy simple. Consiste en una unción con aceite perfumado, crisma, que hace el obispo en la frente diciendo las siguientes palabras. Recibe por esta señal el don del Espíritu Santo. Esta unción imprime como un sello permanente en el interior de la persona y por eso solo se recibe una vez, pero una vez recibido podemos invocar al Espíritu Santo, pedir perdón por nuestros pecados, alimentarnos con la lectura de la Biblia y con la Eucaristía,
para que esa gracia de la confirmación reviva y crezca cada día más, para que el Espíritu Santo pueda reforzar plenamente nuestras vidas. Palabra de Dios, te alabamos, Señor. Los 5 minutos de Dios Espíritu Santo. Dios ha hecho libre al hombre por la libertad, signo supremo de la imagen divina en el hombre. Dios deja al hombre en poder de su propia decisión. No quiere autómatas que sirvan, sino hombres libres que lo amen. El hombre, dueño de su destino, con su inteligencia y su libertad, debe escudriñar en los signos de los tiempos y en la revelación para restituir el primitivo equilibrio de la creación. Fue necesaria la libertad para que la búsqueda y el encuentro con Dios Espíritu Santo sea un honor y no una violencia en nuestras vidas. Dios Espíritu Santo nunca puede ser un obstáculo en la persona humana. Lo esencial es llegar a Él con libertad. El Espíritu Santo nos guía hacia la verdad plena y en ninguna mano está nuestra libertad mejor protegida y resguardada que en la de quien la ha creado. No es libre el que rechaza la verdad y el amor, sino el que los acepta, lo abraza y lo vive en plenitud. Palabra de Dios, te alabamos, Señor. Iniciamos por la señal de la Santa Cruz. De nuestros enemigos, líbranos, Señor Dios nuestro, en el nombre del Padre, en el nombre del Hijo y el Espíritu Santo. Amén. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros, pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Creo en Dios, Padre Todopoderoso, Creador del cielo y de la tierra. Creo en Jesucristo, su único Hijo, nuestro Señor, que fue concebido por obra y gracia del Espíritu Santo. Nació de Santa María Virgen, padeció bajo el poder de Poncio Pilato, fue crucificado, muerto y sepultado, descendió a los infiernos. Al tercer día resucitó de entre los muertos, subió a los cielos y está sentado a la derecha de Dios Padre Todopoderoso. Desde allí ha de venir a juzgar a vivos y muertos. Creo en el Espíritu Santo, la Santa Iglesia Católica, la comunión de los santos, el perdón de los pecados, la resurrección de la carne y la vida eterna. Amén. Expiraste, Jesús, pero la fuente de vida brotó para las almas y el océano de la misericordia se abrió para el mundo entero. Oh fuente de vida, insondable divina misericordia, envuélvenos a nosotros y al mundo entero y vacíate sobre nosotros. Oh sangre y agua que brotaron del corazón de Jesús, como fuente de misericordia para nosotros, Jesús, en ti confío. Oh sangre y agua que brotaron del corazón de Jesús, como fuente de misericordia para nosotros, Jesús, en ti confío. Oh sangre y agua que brotaron del corazón de Jesús, como fuente de misericordia para nosotros, Jesús, en ti confío. Padre eterno, te ofrezco el cuerpo y la sangre, el alma y la divinidad
de tu amadísimo Hijo, nuestro Señor Jesucristo, en propiciación de nuestros pecados y los del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Padre eterno, te ofrezco el cuerpo y la sangre, el alma y la divinidad de tu amadísimo Hijo, nuestro Señor Jesucristo, en propiciación de nuestros pecados y los del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Padre eterno, te ofrezco el cuerpo y la sangre, el alma y la divinidad de tu amadísimo Hijo, nuestro Señor Jesucristo, en propiciación de nuestros pecados y los del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Padre eterno, te ofrezco el cuerpo
y la sangre, el alma y la divinidad de tu amadísimo Hijo, nuestro Señor Jesucristo, en propiciación de nuestros pecados y los del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Padre eterno, te ofrezco el cuerpo y la sangre, el alma y la divinidad de tu amadísimo Hijo, nuestro Señor Jesucristo, en propiciación de nuestros pecados y los del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Padre eterno, te ofrezco el cuerpo y la sangre, el alma y la divinidad de tu amadísimo Hijo, nuestro Señor Jesucristo, en propiciación de nuestros pecados y los del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero.
Santo Dios, Santo Fuerte, Santo Inmortal, ten piedad de nosotros y la del mundo entero. Santo Dios, Santo Fuerte, Santo Inmortal, ten piedad de nosotros y la del mundo entero. Santo Dios, Santo Fuerte, Santo Inmortal, ten piedad de nosotros y la del mundo entero. Acto de consagración y desagravio al Sagrado Corazón de Jesús. Oh Sagrado Corazón de Jesús, yo quiero consagrarme a ti con todo el fervor de mi espíritu. Sobre el ara del altar en que te inmolas por mi amor, deposito todo mi ser, mi cuerpo, que respetaré como templo en que tú habitas, mi alma que cultivaré como jardín en que te recreas, mis sentidos que guardaré como puertas de tentación, mis potencias que abriré a las inspiraciones de tu gracia, mis pensamientos que apartaré de las ilusiones del mundo, mis deseos que pondré en la felicidad del paraíso, mis virtudes que florecerán a la sombra de tu protección, mis pasiones que se someterán al freno de tus mandamientos, y hasta mis pecados que detestaré mientras haya odio en mi pecho, y que lloraré sin cesar mientras haya lágrimas en mis ojos. Mi corazón quiere desde hoy ser para siempre todo tuyo, así como tú. Oh corazón divino, has querido ser siempre todo mío, tuyo todo, tuyo siempre. No más culpas, no más tibieza. Yo te serviré por los que te ofenden, pensaré en ti por los que te olvidan, te amaré por los que te odian, y rogaré y gemiré y me sacrificaré por los que te blasfeman sin conocerte. Tú que penetras los corazones y sabes la sinceridad de mi deseo, comunícame aquella gracia que hace al débil omnipotente. Dame el triunfo del valor en las batallas de la tierra y ciñeme el olivo de la paz en las mansiones de la gloria. Amén. En nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Amén.